Muhammad. Sebelum kita membaca kitab Syiarus Salikin, sama-sama kita berataan, kita membaca Astaghfirullahal Azim, yaitu istighfar yang kita memakai maulud dan hati kita mudahan ingat lawan Allah, mudah-mudahan. Jadi niatnya kita membaca itu mudahan diampuni segala dosa kita seberataan, dan juga mudahan dosa orang tua kita, dan juga dosa keluarga kita, dan juga dosa jiran tetangga kita, dan juga dosa seluruh muslimin wal muslimat mudahan diampuni lawan Allah Ta'ala. Yang kedua, kita membaca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Mudah-mudahan dengan berkah syahadat yang kita baca, mudah-mudahan selamat kita dunia dan juga selamat kita di akhirat beserta keluarga kita, orang tua kita, jiran tetangga kita, dan seluruh orang mukmin mudah-mudahan selamat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Asyhadu an la أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم على به ما نوى وبه سلفنا الصالح وبه سند إليه ومشايخنا ومعلمينا وأستاذنا ووالدينا وأجدادنا ولجداتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اغفر لي ولوالدي آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وكرم وعظم على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب عبد الآبدين أظهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Bahagian yang kedua, at-taharatu 'anil hadasi, bersuci daripada hadas kecil dan hadas besar, dan di dalamnya itu ada 3 fasal, ada 3 bab. Al-faslul awal, fasal yang pertama, fi kaifiyatil wudu, pada menyatakan kaifiat atau tata cara berwudu.
atau tata cara mengambil air sembahyang. Nah itulah ya. Jadi ini malam kita sedikit membahas di dalam kitab Siyarus Salikin tentang masalah bersuci daripada hadas kecil atau hadas yang besar, yang di dalamnya itu ada 3 fasal, ada 3 bab. Nah itulah ya. Dan lagi sabda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idza faraga ahadukum minal baul wal qaiti wat tanzifi falyatawadda. Yang artinya Nabi kita bersabda, apabila selesai daripada seseorang kamu daripada kencing dan berak dan daripada bersuci, yakni bagi istinja, maka hendaklah engkau ambil air sembahyang itu. Nah itulah bian. Jadi satu hadis yang dikisahkan dari Nabi kita ujar sidin, amun selesai daripada kencing atau daripada berak atau daripada istinja, alangkah bagusnya ujar sidin berwudu kitanya berataan. Nah itulah bian. Jadi anjuran sidin, mudah-mudahan kita bisa melaksanakan, mudah-mudahan selalu di dalam berwudu lah ya, selalu di dalam berwudu mudah-mudahan. Nah di sini bahasanya at-taharah, mensuciakan diri. Nah mensuciakan diri ini di dalam bahasa mensuciakan jasad kita nang di luar, yaitu dengan tata cara berwudu. Nah adapun mensucikan nang di dalam lain lagi kisahnya kena di kisah juga di sini dalam kitab ini juga kena. Nah itu jadi permulaan kita disuruh untuk mensuciakan nang di luar dulu. Nah mudah-mudahan dengan berkat sucinya di luar, suci juga nang di dalam. Mudah-mudahan ya Allah. Ya masalahnya nang di dalam ini tas sulit sedikit daripada nang di luar. Nah itulah biar. Jadi kalau seandainya nang di luar itu kan kelihatan lawan orang. Seandainya kawan kita sayang lawan si kawan, kita bisa menegur, ikam merigat tuh, ikam kotor, karena kita melihat. Tetapi kalau di dalam kadang melihat kita, nah itu di dalam ini hanya kita nang tahu lah, rusaknya nang kayak apa, besarnya atau kecilnya kita nang tahu. Nah seandainya kita hendak memperbaiki nang di dalam, kita juga usahanya kita juga. Artinya kita berusaha hendak memperbaiki itu. Jangan kada berusaha lah, jangan kada boleh. Orang nang hatinya bersih, insya Allah akalnya juga bersih, akalnya sehat. Ya kalau hati bersih, akal pasti sehat lah ya. Segala apa ajanya bisa memikirkan, ya pasti selalu dalam kebaikan yang dipikirkan karena hatinya bersih. Tapi kalau seandainya hati rusak, itu akalnya kada bersih, akalnya tuh kada sehat, apa kan yang dipikirkan. Nah jika contoh di dalam majelis ini, nah dudukan yang dipikirkan yang di luar majelis, pikirkan yang macam-macam. Itu seandainya contoh yang kada bersih itu. Nah itu bahasa contoh nang kada bersih ya kalau lah bian, tapi insyaallah mubahan bian ini bersih bang hati insyaallah ya kalau lah. Apalagi nang kita kisah ini malam syariatnya Nabi kita nih, ini syariat Nabi kita, ilmu Nabi kita, nang Nabi kita menyuruh kita memakai itu, menyuruh kita untuk melaksanakan apa yang diperintahkan lawan Nabi kita. Mulia ini malam kita belajar ilmu sidin, mulia insyaallah. Mulia ya Allah bian. Orang yang menuntut ilmu tuh orangnya mulia lah bian. Wa imma inya belajar, wa imma inya mengajar. Kedua-duanya mulia, dimuliakan lawan Allah Ta'ala. Inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya sepaling mulia daripada kamu di sisi Allah Ta'ala yaitu orang yang kawat takwa, orang yang lebih daripada kamu itu yang bertakwa. Jadi orang yang bertakwa itu kadang mungkin kada ada bisi ilmu, pasti bisi ilmu, amal sama beramal juga. Nah setelahnya beramal hatinya bersih juga. Ada mungkin jawaban kada bersih lah, ada mungkin. Jadi beramal juga, hatinya bersih juga, ilmunya pas dari Rasulullah juga.
Nah itu itulah, tapi insya Allah mudah-mudahan biar ini bujur berat. Insya Allah bagus-bagus berataan. Insya Allah hati bersih juga ya kalau biar. Insya Allah. Ya salah satunya itu kenapa jadi hati kita ini kurang terlalu mengkehendaki masalah akhirat nih. Sebagai contohnya, pikiran kita tujuan utama ini ada langsung untuk masalah agama, atau bisa dikatakan tujuan kita nih hidup seakan-akan kada agama yang kita utamakan. Nah sebagai contohnya kayak itu. Nah imbah itu pulang dilakukan kesaban harinya, ke setiap harinya kita, kelakuan kita nih, gerak-gerik kita tuh, kita kebanyakan yang kita kerjakan urusan-urusan yang ada di dunia ini yang lebih banyak. Padahal jika bahasa contohnya tuh akhirat yang paling bagus yang kita kerjakan. Nah itu salah satu tanda hati kita tuh masih rusak. Hati kita tuh masih penuh lagi dengan yang kada baiknya di situ. Banyak beisi yang kada baiknya di situ. Nah mudah-mudahan berkat kita hadir di majelis taklim, berkah kita pulang membaca Al-Quran. Nah mudah-mudahan hati kita tuh yang asalnya rigat, rusak. Nah mudah-mudahan tunggal gamatan pelan-pelan diperbaikinya. Mudah-mudahan. Yang penting ujar guru masih ada kehendak memperbaiki. Mudah-mudahan masih ada nang kalimat itu dalam hati kita berataan mudah-mudahan kita kada boleh angkuh lah, kita kada boleh egois. Kita seandainya salah, kita ini sudah salah, orang madahkan kita salah karena memang kita ini salah, inggih aja kita. Jangan melawan, jangan diprotes. Kita memprotes kurang lebih iblis kita. Ya kalau lah jangan diprotes. Jadi kalau salah syukur maka pulang kita nang salah ditagurinya. Syukur benar. Kada boleh be egois itu kada boleh. Ya salah satu juga orang nang ego ini kada mau dapatnya ilmu nang di dalam hati nang Tuhan beri ilham langsung tuh kada mau masuk. Kenapa? Ego tinggi. Masih ada ego, masih ada egois, nafsu tinggi masih. Nah itu bang, ya kalau nya ilmu Allah Ta'ala nih lah bian. Siapa nang sidin kehendak itu kita kada tahu. Maunya kekanakan gak? Seandainya bahasa contohnya tuh nah ayam tuh sidin bari ilmu alim ayam tuh. Seandainya sidin pangkehendaki ayam tuh alim mengaji kita lawan ayam tuh. Nya ilmu Allah Ta'ala pernah memberi. Nah lain ampun kita bang. Nah cuman Allah Ta'ala ini bisa memandak ilmu tuh lawan siapa? Lawan orang nang hartinya balasi. Kada sembarangan ilmu tuh masuk nurun ala nurin. Kada mau pang nurun ala zulim, kada mau. Nurun ala nurin, tempatnya bersih nang masuk pun bersih. Tapi kalau tempatnya rigat kada masuk. Kada masuk. Nah itu pang. Mudah-mudahan insyaallah ya kalau kita tandanya kita nih hendak membujur-bujur kelakuan kita tuntut ilmu, kita hendak membaik ya kalau lah kita hendak membagus tandanya. Itu salah satunya masalah wudu tadi ya kalau lah mudah-mudahan kita selalu bersih jasad kita. Nah, mudah-mudahan karena kita mengamalkan selalu dalam keadaan berwudu. Nah itu mudah-mudahan kayak itu nah. Dan mudah-mudahan berkatnya jasad kita sudah bersih, hati juga mudah-mudahan bersih juga nah. Mudah-mudahan. Karena di sini ada hadis kalau yang dibaca tadi apa aja? La yuhafizu 'alal wudu illa mu'min. Kada bakal bisa itu orang menjaga wudu terkecuali itu orang sudah beriman. Nah itulah dia. Jadi seandainya istiqomah bahadasnya langsungnya wudu, bahadas pulang langsungnya wudu. Apa aja Rasulullah itu orang beriman di sini. Orang yang bisa menjaga wudu itu orangnya beriman. Masya Allah. Alhamdulillah tuh syukur benar. Maka iman ini syarat mutlak lah. Iman ini syarat mutlak orang yang masuk ke dalam surga. Kada gampang-gampang surga nikmatnya luar biasa. Maka karena di hari kiamat itu nang ada surga lawan neraka. Kada ada di tengah-tengah tuh kada ada. Nyaman ke surga, sakit ke neraka. Jadi mana nang kita pilih? Kan gitu kalau lah.
Jadi kita pasti memilihnya ke surga tuh. Nah, mudah-mudahan bisa menjaga wudhu, mudah-mudahan bisa menjaga. Seandainya masih kekoleran di dalam menjaga wudhu, dipaksa tambulu masih kawa, karena sudah garing, karena menyesal. Sudah garing itu menyesal, atau tuha kah, kada berdaya lagi kah, hendak mengerjakan yang baik-baik, karena sudah ada kawa lagi ya, garing sudah. Sampai-sampai dikisahkan oleh guru kita nang garing bahari, menangis Sidin, tak menangis, aku bahari bisa berdiri ya Sidin dalam sembahyang, sekarang aku berduduk ya Sidin, hendak juga aku nih mendapatkan rahmat di dalam berdiri sembahyang gitu Sidin. Itu guru bahari saking menghargai ibadat lah, saking menghargai keistimewaannya ibadat lawan Allah Ta'ala tuh orang bahari. Ada rasa panginya dalam ibadat. Adapun kita ini yaitu pangan, kadang kalanya berasa, kadang kalanya kada ada sama sekali. Kenapa? Itu pang hati masih ringan. Mudah-mudahan kada rigat lagi sudah kita beratahan. Mudah-mudahan kada rigat lagi mudah-mudahan berkah Rasulullah. Mudah-mudahan. Nah, udahnya salah satunya itulah yang salah satunya itu salah satunya. Kada boleh bersangka-sangka nang kada-kada. Lawan kawan kah, lawan siapa kah, kada boleh bersangka-sangka yang kada baik itu kada boleh. Itu salah satu. Jadi kenapa penyakit hati itu masih ada, masih banyak di kita, sangka jahat kita lawan orang. Itu ke kawan aja kita kada boleh, apalagi ke guru kita kada boleh sama sekali. Itulah yang ke guru kita, ke orang tua kita tuh kada boleh bersangka-sangka yang jahat, kada boleh. Dan lagi sabda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innallaha ta'ala la yaqbalu salata ahadikum hatta idza ahdasa hatta yatawadda. Dan lagi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bersabda, ya Sidin, sama sekali bahwasanya Allah Ta'ala sama sekali kada akan menerima sembahyangnya seseorang daripada kamu apabila kamunya ahdas, apabila kamunya itu berhadas. Nah, sehingga kamu mengambil air sembahyang, sehingga kamu berudu, hanya diterima lawan Allah Ta'ala. Nah, itulah dia, hanya diterima Sidin. Jadi kalau masih dalam berhadas kita, masih rigat maksudnya tuh, pun kita sembahyang masih rigat kita, ada diterima lawan Allah Ta'ala. La yuqbal, innallah la yuqbalu. Allah Ta'ala sama sekali kada menerima sembahyangnya orang yang berhadas. Sampai-sampai dikatakan di dalam kitabus shalah, nang itu di dalam kitab Ihya Ulumuddin dari Imam Ghazali, memang ujar Imam Ghazali di dalam sembahyang itu ittifaq sudah ulama fikih mengatakan bahwa kita niat di dalam sembahyang, yang penting di awal takbirnya itu kita harus ingat, walau seandainya kita selama kita di dalam sembahyang itu kada ingat, itu tetap diterima ujar Imam Ghazali. Karena apa? Ittifaq sudah ulama fikih ujar Sidin. Tetapinya ujar aku Sidin berpendapat, kalau seandainya sembahyang kita kada ingat kita lawan Allah Ta'ala, seitu juga kita nang kita dapat. Yang kada ingat itu pang nang dicatat kita. Kenapa? Hadisnya ada. Apa aja? Innama yuktabu lil abdi min salatihi ma'aqala minha, atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya dicatat bagi seorang hamba itu daripada sembahyangnya dengan apa yang ada di akalnya sendiri. Apa yang ada dalam sembahyang itu nang dicatat. Jaka akalnya tuh, jaka pikirannya ke pasar, dicatat ke pasar. Jaka pikirannya tuh bekunyung inya. Itu Imam Ghazali. Apa pulang nang lain mengisahkan, di sahabat nang lain mengisahkan. Apa aja? Mu'az bin Jabal Sidin, sembahyang kita merasa kita di samping kita nih ada orang, samping kiri kita merasa ada orang, apa ujar Sidin, sembahyangnya kita tuh sia-sia, rusak sembahyang kita tuh kan, merasa ada orang aja model. Adapun kita nih kayak apa ya sembahyang yang baik kira-kira ya. Nah itulah ya. Tapi mudah-mudahan artiannya mungkin bahasa Sidin, bahasanya Mu'az bin Jabal,
Jangan mikirkan orang dalam sembahyang. Nah itulah dia. Jangan sama sekali mikirkan orang. Mudah-mudahan kita kayak itu sembahyang kita ya kalau mudah-mudahan. Apa aja? Ju'ilat qurrata a'yuni fis shalah ya Rasulullah. Dijadikannya aku Jasidin hobiku Jasidin, yaitu pendingin mataku Jasidin, yaitu di dalam sembahyang. Aku paling senang sudah di dalam sembahyang tuh Jasidin. Itu kekasihku benar dalam sembahyang tuh Jasidin. Nah jadi sembahyang ini yang paling luar biasa abdolnya ibadat kita lah ya. Mudah-mudahan sempurna sembahyang lah. Mudah-mudahan fikihnya sudah dipelajari dan diamalkan, dan mudah-mudahan si hati juga kada lupa lawan Allah Ta'ala di dalam sembahyang. Mudah-mudahan lah. Mudah-mudahan ya Allah ya. Mudah-mudahan. Habis. Dan lagi sabda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berapa tiga sabdanya sudah ya? 3 lah tahun ini. Sabda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yuhafizu 'alal wudu illa mu'min. Tiada bisa memelihara akan atas air sembahyang, yaitu melainkan orang yang beriman bujur. Nang bujur-bujur beriman tuh, inya bisa tuh mengamalkan istiqamah di dalam berwudu. Itu orang nang bujur beriman lah. Tapi kemudian setengah iman, kacau iman, nah itu bang. Kadang wudu, kadang-kadang itu bang. Nah, tapi mudah-mudahan kita kata kayak itu. Seandainya kita kayak itu, hendak beriman lah kita bujur. Gawi nang ujaran Nabi. Seandainya ujaran Nabi bujur-bujur beriman, jaga wudu. Istiqomah kan wudu kalau bahasa kitanya. Tinggal kita bang, jaka bahasa ini dikisahkan lawan Nabi kita. Tinggal kita hendak bersungguh-sungguh kah atau hendak main-main aja kah? Kayak kalau lah ya. Jadi kita gawi masing-masing, kita ambil pendapat, masing-masing kita ambil acuan. Kita hendak ambil acuan dari Nabi kita, tapi amalkan di dalam selalu wudu kita. Tapi kalau kita biasa-biasa aja silakan. Tapi insyaallah lah wuhan biani, insyaallah selalu di dalam keadaan wudu insyaallah. Mudah-mudahan sayang kalau kita lawan Nabi berataan lah, insyaallah sayang kita lawan Nabi bian. Karena sidin tu penyayang juga pang juga, masyaallah Nabi kita tu penyayang itu pang, alhamdulillah. Semua pelajaran, semua kisah hal sidin berataan, semuanya tu sifat sidin juga sama kasih sayang seberataan. Jadi sangatlah rugi bagi orang nang kada hendak mengikuti apa ujar sidin. Nah itu rugi benar, sayang benar punya orang tu kada mau empati ujar sidin, rugi luar biasa. Nabi kita tu luar biasa lawan umatnya ya Allah. Mudah-mudahan nang merasa jadi umat nang melakukan apa nang diujarkan, apa nang dilajarkan lawan Nabi kita. Mudah-mudahan kita akui panglah juga kita ni sebagai umat nang macal ya Allah. Kita ni macal jadi umat. Kenapa jadi macal itu pang? Kadang-kadang kita melakukan gawian itu, padahal kadang-kadang kadanya saban kali pang kita melakukan setumat kita laku, setumat kita langgar. Itulah kita, itulah umat nang macal. Itu macal tuh nakal. Tapi ya kada apa-apa, yang penting kita hendak bujur-bujur pulang lah biar hendak bujur-bujur kita, hendak baik-baik, hendak bagus-bagus kita. Seandainya contoh dalam sembahyang kita macal ya kalau lah ya, macal kita dalam sembahyang nih kada, tapi ingat Allah Ta'ala bujur-bujur bujur bersungguh-sungguh kita dalam sembahyang, belajar tata caranya, umpati perguruan kita, insyaallah bujur-bujur kawa sembahyang kan. Seandainya masih juga macal, masih juga kada kawa bujur-bujur sembahyang, nah mungkin hati kita kalau masih rigat, bersihi hatinya. Seandainya kita dengkinya banyak lawan orang, sangkan nang kada-kada banyak lawan orang, hilang akan begamatan, pelan-pelan aja juga dihilangkan leh. Nah sepaling contohnya kayak itu. Insyaallah bujur sembahyangnya sudah jangan nang dikisahkan dalam Quran apa jar. Innas salata tanha 'anil fahsya wal munkar. Sembahyang itu nang bujur sembahyang. Ini mesti kada menggawi nang kada baik.
pasti insyaallah kalau menggawi nang kada baik nya kalau bujur sembahyang mun bujur sembahyang. Nah mudah-mudahan bujur sembahyang kita mudah-mudahan ulun gen masih meniti juga pian ulun gen masih meniti juga ya kalau sama-sama lah kita belajar ya kalau sama-sama kita belajar. Makanya pandang bagusnya sembahyang, makanya orang-orang juga sama-sama kita ya Allah. Habis dan sayugianya sepantasnya bagi orang nang as-salik, bagi orang nang hendak mendekat dengan Allah, bahwa hendaklah ia memulai orang yang mengambil air sembahyang itu dengan bersugi, dengan bersiwak. Maka sesungguhnya telah bersabda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, inna afwahakum tariqul Qur'an fatayyibuha bisiwak. Ajaran Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bahwasanya ujar Rasulullah, segala mulut kamu itu jalannya Al-Qur'an. Bagusnya mulut kita ini nak jalan keluarnya Quran. Insyaallah Quran itu apa? Kalamullah. Itu Quran kalamullah, asdaqul qailin, perkataan yang paling benar itu Quran tuh. Kadang-kadang bisa menandingi kisah Quran, kadang-kadangnya jalannya si Quran tadi keluar di mulut kita, di mulut kita nang bersugi, nang bersiwak, tanda kita beradab lawan Quran ya Allah. Alhamdulillah, apa aja la yamassuhu illal mutahharun. Kada bakal bisa menyentuh orang tu Quran terkecuali orang nang suci. Menyentuh aja kada boleh, kenapa? Kada suci. Ada ini orang bisa membaca Quran di mulut inya. Alhamdulillah. Jadi orang ni apa suci kada disuci akan Allah Taala ni orang karena bisa inya membaca Quran tu syukurnya kita alhamdulillah. Ditakdirakan kita bisa membaca Quran tu. Apalagi hatinya tu bergetar apabila dibacakan Quran. Haqqan minal mu'minin, itu orang. Hak bujur-bujurnya daripada orang yang beriman. Sampai-sampai nang kayak itu tuh guru-guru bahari mengesahkan. Bergetar hati dibacakan Al-Quran itu orang nang bahari lah. Adapun kita wahini ya itu pang hati kesana kemari pang membaca Quran itu pang. Tapi mudah-mudahan kita sini kata kayak itu ya kalau belajar dalam Quran juga innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallah wajilat qulubuhum, bahwa hanya saja orang nang bujur beriman yang mereka itu apabila dibacakan, apabila diingatkan lawan Allah Ta'ala tentang ayat-ayatnya, tentang kebesarannya, wajilat qulubuhum, bergetar hati mereka itu, senang hatinya, menangis hatinya itu, ada rasa di dalamnya itu. Kenapa? Kalamullah bang, kalamullah, Al-Quran bang. Itu pang lah getarannya langsung ke Allah Ta'ala nang ampun alam ini nah. Mudah-mudahan lah kita kayak itu mudahan aja tanya tandanya ujar guru jadi bergetar dikarenakan hati sudah lemah, hatinya sudah lembut luar biasanya. Tandanya pulang orang nang kada bergetar itu bisa jadi dua lah, bisa jadi dua. Wa imma-nya tinggi sudah maqam, wa imma sudahnya hancur hatinya. Hatinya tuh sudah hancur benar, sudah rusak benar, jadi kada ada getaran sama sekali lagi. Itu antara dua aja bang. Seandainya kada bergetaran nih, wa imainya makamnya tinggi sudah, wa imainya hancur benar hatinya. Nah itu. Tuh, mudah-mudahan kita nang kada hancur lah, mudah-mudahan. Itu was-was juga kitanya ya kalau was-was tuh. Patut kita was-was. Patut mungkin kebanyakan dosa kah kita lagi mungkin kebanyakan dosa kalau jadi kada bergetar. Maka bagus kita tuh apabila selalu mengingat dosa tuh baik benar insyaallah. Tandanya insyaallah ya kalau tandanya orang tuh hendak bujur-bujur merasa itu dirinya tuh takut lawan Allah Ta'ala, di antaranya ia mengingat dosa nang bahari nang inya lakukan tuh diingatinya tuh lalu gugur air matanya tuh insyaallah tuh menjadi rahmat banyu matanya tuh insyaallah. Nah pajar yang dikisahkan oleh Sayyidatuna Aisyah lawan Nabi kita. Apa aja Sayyidatuna Aisyah ayadkhulu
al-jannata min ummatika bighairi hisab ya Rasulullah. Ulah napatakon lawan pian wahai Rasulullah, apakah ada umat pian nang masuk inya ke dalam surga tanpa dihisab? Apa aja Rasulullah? Naam, ada aja Rasulullah. Siapa wahai Rasulullah? Ujar Sayyidina Aisyah. Jadi Sayyidina apa aja? Man dzakara dzunubahu. Pabaka aja sih. Siapa orang ya Rasulullah nang mengingat inya akan dosanya lalu inya menangis, nah itu orang. Itu orang nang kena nang insyaallah di dalam surga, insyaallah kena di hari kiamat itu kena kada dihisab oleh Allah taala. Orang tuh menangis amun mengingat dosa. Nah, luar biasanya. Itu salah satu ya kalau banyu rahmat nang diturunkan lawan Allah taala tuh. Jadi untung bagi orang nang rancak menangis tuh, menangisi dosa lah. Untung. Mudah-mudahan kita kayak itu ya kalau mudah-mudahan apa aja. Ka'ab al-Ahbar mengatakan di dalam kitab Irsyadul Ibad Gilsidin, menangisnya aku sesaat Gilsidin lebih kusukai daripada aku bersedekah segunung emas. Gilsidin bersedekah segunung emas ya banyak benar, lebih kusuka Gilsidin. Mun aku tuh menangis ya sih. Mudah-mudahan kita bisa juga tuh menangisi dosa nang bahari-bahari ya kalau sampai-sampai dikisahkan oleh Imam Junaid al-Baghdadi. Kenapa jadi itu dosa bisa kita tangiskan? Karena itu dosa kena akan menjadi rahmat kena. Dosa itu jadi rahmatnya lawan kita karena kita bisa menangisinya. Nah itulah. Jadi acuannya kita kan ada lagi melakukan dosa itu. Nah itu bagusnya. Mudah-mudahan kayak itu ya kalau lah, mudah-mudahan apa ya Rasulullah, orang nang kada bisa menangis dosa, orang kada bisa pernah menganggap sedih, menganggap enteng lawan dosa tu, barangkalinya orang tu fasik ya Rasulullah. Fasik orang tu ya Rasulullah. Fasik tu sakit lah, fasik itu kok kurang lebih munafik tuh. Mudah-mudahan mudah-mudahan hati dilembutakan sedikit, mudah-mudahan insyaallah. Habis. Maka banyaklah oleh kamu akan dia dengan bersugi, dengan bersiwak. Jadi banyak-banyak disuruh lawan Nabi bersiwak. Mudah-mudahan dengan berkah bersiwak. Di situ jalannya Quran yang kita baca dan fasih kita membaca Al-Quran. Mudah-mudahan juga Quran yang dibaca di mulut, di hati lengket juga Quran lawan kita lah. Mudah-mudahan. Itu paling penting juga itu ya kalau lah. Apa aja? Oh yashfi sudura qaumin mu'minin. Quran itu sebenarnya masuk mulai hati dahulu. Itu Quran mulai hati dulu masuk. Hanya pulang pakai muntong. Kalau nang itu, kalau dalam tafsirnya wa yashfi sudura qaumin mu'minin. Cuman langgaran zahirnya masuk di muntong, di mulut kita ucapkan Quran, tapi hatinya terlambat bahasanya kayak itu. Kalau padahal kada kayak itu, masuk ke hati dahulu. Nah, mudah-mudahan hati kita bersih. Apabila bersih kada lagi keluar. Kada lagi keluar itu insyaallah. Amun sudah kada lagi keluar, itu sudah nang masuk ke dalam hati, kada mungkin dimakan api neraka. Kada mungkin dimakan api neraka. Apa ya dalam kaidah, dalam bahasa kitanya nang ujar Rasulullah. Walau seandainya itu ayat Quran tertulis di dalam kulit ya Allah. Jadi kulit itu dimasukkan ke dalam neraka, pajah api neraka itu. Kenapa? Kada waninya memakan kalamullah. Quran kada wani memakan neraka itu. Lawan kebesarannya kalamullah. Itu. Mudah-mudahan masuk ke dalam hati. Mudah-mudahan masuk. Mudah-mudahan ya. Jadi sampai situ aja gini bian wallahu alam bisawab balalaan kita ya kalau. Mudah-mudahan dengan berkah pembacaan kitab Syiarus Salikin kita seberataan ditambah-tambah selalu iman, dan mudah-mudahan kita bisa mengamaliyahkan apa yang dikisahkan, dan mudah-mudahan dengan berkah kitab dosa kita yang seberataan baharinya mudahan diampuni lawan Allah Ta'ala, dan juga dosa keluarga kita, orang tua kita, jiran tetangga kita, dan seluruh muslimin wal muslimat, dan mudah-mudahan kabul hajat dunia, lebih-lebih hajat nantinya di akhirat, dan juga mudah-mudahan selamat dunia, selamat juga akhirat, berkahnya Rasulullah, berkah sahabat, berkah dzurriyyatnya,
dan berkah wali-walinya dan berkah muslimin wal muslimat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Insyaallah.